Dyma'r oergell. Mae'r oergell yn fawr. Mae panas yn yr oergell. Dyma trainers. Mae'r trainers yn las. Mae panas yn y trainers. Dyma'r ffens. Mae'r ffens yn hen. Mae panas ar y ffens. Dyma wal. Mae'r wal yn isel. Mae panas ar y wal. Dyma gar. Mae'r car yn fudur. Mae panas ar y car. Dyma grys Wrecsam. Mae crys Wrecsam yn cŵl. Mae panas ar y crys Wrecsam. Dyma lyfr Dr Cymraeg. Mae llyfr Dr Cymraeg yn helpu pobl i ddysgu Cymraeg. Mae panas ar lyfr Dr Cymraeg.